Biasana possa' sekarang. Halo. Potong. Ada potong, potong. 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 Potong, potong. Potong rowa la. Aduh, awak adol la dâdâ, awak la. Potong, potong. Langkong. Langkong berapa sakona? Nol, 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 nol. La bekka', yuk. Tello kalè la. Mar, mar. Wah, kita tabrak. Tabrak. Mar. Aduh, berapa dia kena? Lara apa? Si tukang pikol aèng. Mas Wasi'in rèya. Toron derajat. Hai. Dimma rèya? Masih nongko polè, kan? Sapa na'-kana' duwâ' kènè' rè? Sè meccot jârèya sè budi sè songko' buru bârâs ghilâ. Buru keluar dari Nusa Kambangan. Sè nonton DO ini. Iyâ, sè padâ rajâ, Ding. Sengajâ ngono, mon ta' ngono, ngene. Anu, Wan. Belum 10 mengapa? Tapi dia penghuni, Pak. Jancuk. Ini gua pakai gigi booster.